publika tan informasoens balu ne'ebé mak liga ho prosesu tomak rekrutamentu FDTL ba tinan ida-ne'e. Portantu, iha rekrutamentu agora daudaun, ita tama ona iha faze ita rekolla de dokumentus, hanesan horibainhira, ita fasilita online, o formuláriu em online, iha a partir de dia 5 de outubro de 2020, i ohin 24, ami halo avaliasaun katak iha dadus ne'ebé mak ami simu, dokumentus ne'ebé mak ami simu, através husi online, via online, ami simu ho di'ak, i dokumentu sira-ne'e mai hotu ona tama iha sistema. I agora daudaun ami atu halo faze ba faze de pré-kualifikasaun nian. Portantu, pré-kualifikasaun ida-ne'e, ami sei halo, komisaun sei haree dokumentu sira ne'ebé maka agora daudaun tama, por ezemplu, iha dadus ne'ebé maka aplika ou aplika iha sistema online, hamutuk 2565, ne'e aplikantes sira ne'ebé maka hakarak aplika ba iha sistema. Agora, sira ne'ebé mak submete mai iha, ba atu tama aplika ba iha vagas ba FDTL nian, rejime espesiál iha tinan ida-ne'e, hamutuk 2530. Portantu, husi 2530 ne'e, iha mane hamutuk 4142 i feto, deskulpa, 2530, mane hamutuk 2117 pessoas, no feto 413 pessoas. Portantu, totál husi aplikante sira-ne'e, ami ohin, komesa ohin, ba to'o semana ida-ne'e, ami sei halo filtra ba dokumentu sira ne'ebé mak aplikantes ne'ebé mak submete mai iha komisaun liuhusi sistema online ne'ebé mak ami publika ona. Portantu, husi ohin, objetivu ohin atu halo konferénsia de imprensa ida-ne'e, para depois públiku ou aplikante sira bele akompaña nafatin kona-ba prosesu de rekrutamentu via online ida-ne'e, para hotu-hotu bele iha informasaun ba iha aplikante sira ne'ebé maka aplika mai iha sistema ida-ne'e. Portantu, teknikamente, orsida ha'u sei pasa ba iha señór Majór, sei esplika detalladamente kona-ba prosesu mai to'o agora. I ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu informa ba públiku mak ida-ne'e. I liuliu ba aplikante sira, alin sira ou aplikante sira ne'ebé maka hakarak tama iha fileiras Forsas Armadas, ami husi komisaun organizadora, ami aplika de'it i ami kumpre regras no buat ne'ebé maka iha kritérius ami tau iha ne'ebá. Portantu, buat ne'ebé maka i sira-ne'e, aplikante sira aplika liuhusi online, sistema ou dokumentus ne'ebé maka sira hatama iha sistema, ida-ne'e maka ami sei avalia. I ami sei haree, filtra dokumentus sira ne'ebé maka iha ne'ebá. Portantu, dokumentus sira-ne'e própriu ema ida nian, indivíduu ida nian, sira hatene, aplikante sira hatene, sira hetan ona didi'ak ninia kódigu rasik para depois sira bele asesu liuhusi sistema online ne'e. I sira bele akompaña prosesu ne'e to'o rohan, wainhira kuandu sira iha fallas ruma, ou sira la iha fallas ruma, sira pasa, sira sei akompaña diretamente husi online, via online ne'e, para depois sira akompaña hanesan prosesu ne'e tomak. I, no entantu, hakarak informa ba públiku katak, komu ami simu telefones barbarak, mensajen barbarak, liuhusi WA, liuhusi grupu, liuhusi indivíduu, ami atu hatete katak ami servisu tuir regra ne'ebé maka iha, i ami sei la simu husi sistema ida, hanesan uluk ita evita buat ida rekomendasaun, evita buat ida, ema bolu dehan inan sarani, aman sarani iha laran. Portantu, ami hakarak aplika ida-ne'e ba oin, kontinua ida-ne'e mantein nafatin. Infelizmente, felizmente, agora daudaun ami seidauk iha keixas ba ida-ne'e. To'o agora, la seidauk iha keixas ba ida-ne'e. No entantu, buat hotu-hotu prosesu ne'e la'o di'ak hela, i ami kontinua nafatin prosesu la'o di'ak ida-ne'e, para depois bá to'o iha ami-nia rohan, ho kredibilidade, ho kualidade ne'ebé maka iha. Portantu, ida-ne'e mak ha'u bele pasa informasaun ida-ne'e ba iha públiku, i ha'u pasa palavra ba ha'u-nia. Portantu, ida-ne'e se karik alin ou maluk média sira iha perguntas ruma, bele hato'o, depois teknikamente ami sei bele responde tuir saida mak ita-boot hakarak. Por favor. Correto. Temos uma pergunta, sim. Por favor. Informa de'it kona-ba prosesu ba oin, mais ou menus to'o bainhira maka sei konklui nia rezultadu ida finál. No entantu, agradese ba perguntas. Ita iha fita de tempu, fita de tempu ne'ebé maka define husi komisaun organizadora. Agora daudaun ita tama ona selesaun dokumentus. I selesaun dokumentus ne'e hotu ita sei pasa ba iha teste médiku. Teste médiku sei la'o iha novembru nia laran. Husi teste médiku ne'e sei pasa ba iha teste fíziku. Husi teste fíziku sei ba entrevista. Husi teste sira-ne'e hotu, kuandu ida ne'ebé maka hanesan nia pasa hotu, kritériu sira-ne'e hotu, ou teste sira-ne'e hotu, maka inkorporasaun ita sei, posivelmente ita sei halo. Ita buka, ami tenta atu iha dezembru ou ikus liu, ou mais tardar final de dezembru hanesan ne'e, ita bele halo inkorporasaun. Inkorporasaun katak sira bele, sira ne'ebé kandidatu elejivel sira ne'ebé maka pasa hotu teste sira-ne'e sira bele tama. 87 pessoas ne'ebé maka ami refere. Obrigadu. Obrigadu. Baik, entaun? Baik. Ok. Mosu. Mosu. Prontu. Obrigadu barak.